ketopraknya. Itu kayak ada. Enggak, tuh udah ada diganti. Jangan minum. Gak boleh minum, babah. Biasa aja kali orang abiju biasa tuh. Bismillah. Abis suka asam. Doain ya, admin lagi batuk. Doain sembuh biar bisa naik kuda lagi ya mau mana. Ya. Asmil agak serak karena salah makan dan berjemur. Jadi obatnya itu jeruk nipis campur kecap campur garam. Yuk bismillah. Allahumma rabbana nasi hasibil ba'sa isri nasifan dan gue dulu tabaman. Bismillah. Gak boleh minum. Cepet. Durasi woi. Itu ntar batuk. Itu mah jeruk. Itu Udah enak rasanya. Bismillah. Kayak ingus. Enggak ada ingus. Cepetan habis ini yang minum. Bismillah. Bah, yang benar. Ini gak ada ketoprak. Ketoprak kacang loh, nggak boleh harus. Nggak pakai kerupuk ketopraknya. Itu kayak ada. Enggak, tuh udah ada diganti. Kamu ya, gak usah sakit kalau nggak mau obat. Ini mah alamiah, malah enak. Kurangin dikit lagi. Cukup ini. Lama Kamu durasi. gede-gede. Jangan minum. Gak boleh minum, babah. Biasa aja kali orang abiju biasa tuh. Bismillah. Abis suka asam. Asam dengan asam tak enak. Asam. Tuh. Ini mah obat turun temurun alamiah, jadi pengencer dahak, ngilangin batuk. Kalau orang nggak biasa alamiah, biasanya kerjanya lambat. Tapi kalau nggak biasa kimia, biasanya hitungan menit juga udah berasa, reaknya keluar gitu. Ya nanti kan nggak biasa bahan kimia, insya Allah cepat keluar. Abisin. Iya, ambil. Udah abisin. Nah, abisin. Dah, jadi nggak minum deh. Abisin. Iya, ambil. Udah abisin. Nah, abisin. Dah, jadi nggak minum deh. Asam. Itu ikhtiar namanya. Dan minum, salah kalau langsung minum percuma. Dahanya aku udah selesai. Jadi nanti dahaknya yang cengsong. Nah kan langsung mau keluar, jangan ditelan, keluarin. Udah telan ya asin lagi. Doain ya, admin lagi batuk. Doain sembuh biar bisa naik kuda lagi ya mau mana. Ya.